Current? Oh my god. Ay. On board to change the entire Left. Okay, that's alright. Left. Hey, watch out, some rough streams up ahead. Shot, Brian! Oh my god. Okay. No way! Hey. No! Mine! What the fuck? No! No! China! Eh, Rich, hindi mo na automatic. Bruh. What the fuck was that? Ano to? Oh, pwede tayo manulak! Hacking. Pwede tayo manulak! Hacking device. Paano? Sabi. Right click. Right click, Sabi. right click. Ang sabi mo? Ang sabi mo Wait, ha? paano mag-iba ng gamit? Paano mag-iba ng gamit? Scroll? Pwede magkatok. Pwede magkatok sa Pwede ano. pwede mag-throw. Pwede mag-throw yung ano, yung mouse scroll wheel. Uy! Na-damage ako! Get the fuck out, Zor! Mag-ready na kayo! Get the fuck out, Zor! Hingi na kayo! Let go of me! Let go of me! Pwede spam! Harassment! Harassment! Uy! Hina! Diyan ka lang! Pwede magulo! Stop! Don't move, Zor! Don't move! Umamot! Hindi umamot! Wait, paano ko naka-ready, Mark? Mark, paano ko naka-ready? Anong pinindot mo? Enter. Wait, try nyo Enter. daw mag-mute. Try nyo mag-mute yung X. Nakisa hindi rinig. Okay. So I guess may meter din. Stop it! Stop! Stig. Ready na! Let's go! Oh my god! Wala. Oh! Whipping engine na! Whipping engine na, pay! Oh no, Zor, you're on your own! Hoy! Gago! Yung iwan! Hoy! Kikira kayo! Isara nyo lang yan! Ano wala na? Zor, dito, Zor! Zor, dito! Hoy! Mute! Mag-mute kayo! Mag-mute kayo! Come here. Kikina! Nasa labas siya! Nawala na! What the fuck? Kinabahan si Vince eh! Kinabahan! Tignan nyo sa camera. Hindi na ba? Ay, gagay yung mga gamit natin dun. Oh my god! Doon siya! Zor, yun yung Saan ang chat ko? Saan ang chat ko? Ayun ka! Kinabahan na! Gago ka! Dahil na, wala tayo na, munti ka naman tayo si Zor kanina sa tili niya eh. Salat ng chat ko! Kala ko ba magnanakaw tayo? Tara na! Rich! Ikaw na na, Rich! Puti na mo, huwag ka mamulak! Ang sakit ng chat ko! Ba't natin tinan ko, huwag yung sarado, gago. Please. Please. Aray! Oh, Ang sakit ng chat ko! gago nandun siya sa hallway. Sabi kasi, di Oo na ba? po tayo. Right, left. Left. Tsambahan man to. Left. Left. Luksana. Ay, ina. Gago, ano to? Bago ability? Ay, hindi, magagong one si ano, Clemens. Mali. What? Ah, high pitch. Okay. Solid. hindi niya siguro alam pinapanood natin siya. Oh. Wala ka mararating, Vince.
Solid. Gumagana gago. What the fuck? Gago. Guys, gago. Yep. High pitch ulit. Yep. What the fuck? Yep. Fuck! Ay, gago, son. Look, sana! Wait, ano nangyari? Yep! I said yes! Bumalik. Stress na siya. Oras. Yun, oh my god. Oras. Gago. Lapit na. Uy, miss. Ay, gago. Ay ba? Ano niya? Tamaan niya ng wag. Itulak niya dun. Yun ba? Hindi. Ewan lang. Ba't download dito 7K lang? Download sa 255. Baka magkaiba yung ano. Mag-server sa Curse Forge sa... Saan Si Ranger. Yun na. Ah! Mas maganda pang mic, mas klaro pa. Wait, recorded ba yun? Nag-ano ka ngayon, Mark? Spider-Man. Pero Yun walang lang. building. Spider-Man yun. So, pang local eh. Pang rural pre. Rich, bilisan mo magpasok, Rich. Kailangan pa kasi Na nainggit. Nainggit na ako sa candy pre. Doon ang higa niya na sa higaan ko. Patay na. Nanatog ako. Ay, lang ito. Inaanong oras kayo sa sa prospectus. Ay, prospectus tuloy. Prospecting. Antok ka na, boy. Kaya wala prospectus na. Sa pa, fuck his ass. Oh. Ayo! Yo. What the hell? Aura farm. Wala nag-aura farm si puta ng Scissor. ulit. Aura farm ka. Sama ako. Ano pa, parang nasira pre. Gago to ah. Pwede pasali po. Yeah. Sali Ano na yung Aura Farm. Yung aura farm naging farm bill. Puta. Bigkabadoy. Yung shiny ay Kuma na, boy. Uy, gago na gula. What the fuck? Gago. Nabaon. Gago. See ya. tumakastil gago. Tayo lang tayo. Ako na farming natin. Gago! Ay, nagawa nun. Sobrang lakas ng aura natin. Gago. Tapos walang problema. Hila pa rin yan ni Vince. Kita mo yan. Lumipad yung isa. Nawala. Gago, delete mo gago. Nawala. 3, 2, 1, go. Ah! Tuwag gawa. Hindi mo sinabihan. Puta yun, hindi namin alam, Zor. Kinagawan mo na yun. Tuwag gawa. Patay sabay. Ayun no. Pama ka talaga, Zor. Tagal nga. Baka yung original yung nilaro nyo. Yung, anong tawag doon? Yung Plinko? The Pico part. Yun. Ay, yung Pico. Ano sa lapit na? Ang cute ng pangalan eh. Pling. Pico part. Plinko pa. Plinko.
Kaya. Ito pa yung progress natin, oh, gago. Uy! Tangina, nag-bail! Oy, why you bail? Pussy! Madaya. Bigla na nag-teleport pa rin. What? DC. Ayun na. DC ka. Wow! Do you wanna take the chances, sir? Sure, why not? Liar. Thank you for giving me the opportunity. Lakas mo magsabi, ha? First, Bye-bye. He did. Ah. Eh. Walang ako. King? Walang king si Kingdom. Zur. No, shut up. Call me then. Call me, huh? I ain't Huh? pussy, man. I have two. Oh. Damn. Well, I have one. Said Joker. Eat a bullet. Eat a bullet. Eat a Same bullet. si Joker. Eat a bullet. No, no, hindi ganyan. Gago, woy. No, that's not. Gago. Nangina. Literal lang inain. That is Tapat sa Shut up. Eh, Ano na nag-10 boba? no, chincheck ko yung cards. Ulit, Vince. Call? Yeah. Bench! Devil. Wala magawa si sir. Ayun lang yan. Nadadamay ako dito. Wala rin yan, tamo. Sabi mo yan, ha? We're not gonna die, bro. Patay si You motherfucker! Ginang yan. Tama yun. Hane. Ikaw, Mark, yung may ano doon? O wala? Yeah! Wala rin. Ah! One ace. Call it. Yan na yun. This one. Yan na yun. Yeah! You calling me a flat chest? Get a bullet each one of you. The sweet sound of chaos. Damn you, Wala Rich. pa yan. Let's hear it. Triple Blame kill. you. Wala yan, wala yan. Imagine na triple. Pero imagine mo na tatlo ko yung patay agad. Diba? What the fuck? Imagine. Imagine. Benz. Oh my. Benz! It's all me now. Dang. Wala na. Delay. Wala. Delay. Oh no. Go. Sorry. Wala akong stamina namin, ha? Putang ina. Lagi na lang akong... I got it. Lagi na lang akong... Catch it. Wag. Lagi na lang hingal yung character. Please, man. Di makahabol. Oh! Ito, Mark. OA. Yes, sir. Layo. Go, Zor! Oh, you got jumped by Molester. Uy! Nice! Nice, sir! Nice. Nice, sir! Unol! Inikutan niya. Inikutan niya. Inikutan ni sir. Benz. What is going on? My God. Vince. Tangay na si Vince. Vince, are you okay, Vince? Oh my God, Vince. Can you hear us? Tagal naman. Halika dito, baby. First blood Uy. agad, ba? Grabe. Lakas talaga eh. Oh shit. Nice. Patay na naman. Tagal, wala na akong mana. Lord, charge!
Wala na umana. May mangga ka! May mangga ka, sir! Tiga. Yun. Yan. Aray. Aray ko. Sir, back mo na, sir. Wala na, patay na ako. Jeez. Yun Wala. lang. Yan, no? Patay! Yes! Yes. Ay. On the way. Yes. Yang. Patay. First. Yan, SS. Walang SS. Ah, di na patay. Wala. Abol. Abol. Nice Bang. Bang. Patay. Ay! Oh my god! Guys, namatay kayo? Puta, sorry! Sorry! Mali na pindot ko. Scan yung... Wait lang, I can revive you guys. Let me cook. Wait, what the fuck, ano to? Ah, ito yung sasabihin. Upgrade. Alright guys. Yun, makarevive ako isa. Yes. Wait. Hindi ko alam kung nakita nyo yun, pero... Shut up. Slow. Ay, ito, may upgrade. I did the same thing. Nangyari kay Sir. Ayun na. Ah, ingat dito sa may butas. Ginawa tayong full people. Nahulog siya? Oh my god. Reg, ingat. May parkour. Itong Vince, kaka-respawn ko lang si Vince. Ah, yun. What the fuck? Nagawa mo. Touch the lever, Zor. Hold it like a bitch. Get out of there. Hey yo! Yeah, bad boy. What's wrong, bro? Are you gay? Are you gay, bro? Oh! You touch his liver. That's what you get. You touched my liver. You touched my liver. Bah, let's go. Wala pala. Take na yan. Try go. Maganda siya na. Oh, man. Hindi na mahirap kasi bigla na mag-iikot. Nah. Come on. Sipa. God damn it. Dami na eh. Guys. Putang ina ka. Bitch. There. Yeah. Baliw. Belt bag. Yung baliw. Yung baliw. Yung baliw. Lumayo ka sa akin. Lumayo ka sa akin. Yung baliw. Ako baliw. Ako putay na to. Balik ko na to, sir. May gamit ka ba? Ano to? Ano to? Meron ka? I have it. Cozy lights. Limited time only. Ano yan? Sir, bili mo ng ads! Oh! Can't go over here, boy. Can't go over here. Joke lang. Ama! Bahala ka dyan, sir. Bring him. I was flying. Oh! Ay! Hindi pala sa baba. Hindi pala sa baba. Nagawa mo. Let's go, Joe, bro. Oh my god.